Yacaqu ga o Atonio Lui. Au liuliu tiko ni matasere na Davui kei Dakunivanua. Matasere oqo cavuta mai na yanuyanu bulabula Taveuni, ena koro Navakawau, na tikina o Vuna. Ni namaka mai na neitou iyaloyalo vou oqo, na 21 Void Fiji. Vinaka, na sere ga oqo ko keitou laga tiko oqo, na yaca ni sere na Dodomo oqo. Na yabaki 2014, ko e qase vei au, teitei voli tu mai na koro. Rau mani sota sara kei dua na turaga ni Lomaiviti, vakabisinisi toka mai Australia, sa tiko voli mai kea, nona veitinani sa tu voli ga qo i Viti. Vakawati, ra va na luvedrau tagane. Ena gauna sa qai lai tekivu kina nona bisinisi i Australia, a yaco na vakacalakai e nona loma ni vale. Tauri turaga ni Lomaiviti toka vakalevu sara. Lai yaco na gauna me sa lai lekaleka sara kina nona rai. Rau mani sota gona kei tuakaqu oqo. Qai kila qo turaga ni Lomaiviti ni dau lagasere na tuakaqu oqo. A sa mani kerea sara ga ke rawa ni bulia na kena sere oqo, na Dodomo oqo. Na sere oqo na veitavoci tiko na macawa mai oqo na siteseni walesi ruarua, na Viti FM kei na Bula FM.